Сергей Миняйлы мафин болды. Орыши Ақшанадың палаты аппарат ражамуны жықыштырыштығы мұқыштығынық. Николай Доронин амасагат ирештуын Ақшанадың палаты ишардар Нина Чиплакова има. Зыртой қаппарищен адам форум сообщества ил. Майя Саузан заучықауым. Ешайракыш на коммерцион организации тік абажырышт. Ақшак социалынлық калинак фарштатылны хаш. Мы са айу варшқынны фадатты шарын. Ума каусаржи тергу маждахан. Важардул ирлаун канзыштан форум сообщества дуамин нудаша маждар арыштут заучықауым. На баштае ал регион тайзыбас архайттуй фонс шададай магай фылдар. Ода ақшчагдар фарштаты юуд туризмы райрышт.